soia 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 amore piccolina bella quanto sei bella amore quanto quanto sei bella quanto è bella soia voi non lo sapete quanto è bella soia quanto è bella soia voi non lo sapete quanto è bella soia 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 era amore che sei bellissima tu è buonissima guarda che sono bella piccolina buona buona ma che vuoi con tutti questi baci stamattina ma che mi fai ma che mi fai dai andiamo a nina andiamo a nina a nina nanna guarda che bella stanzetta che t'ho fatto guarda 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 la pappa ecco qua vai grazie questo ringraziamento ciao soia ciao ciao